Damdamag Radyo Sagada. Naimbang madan nga aldaw, good afternoon. Isnan amin ay mundong dengo, isnan na ay istasyon na Radyo Sagada. Oras manan apo, ngantay ibingay, dagiti adamdamag, ita nga alas 12. Para iti ulo dagiti damdamag, iti National, Vice Presidente Sara Duterte formal ang ma-impeach iti Kamara. Trial Chamber, amang ukum kandidati nga Pangulo nga Duterte, binukal ti ICC. Ibon Foundation nang ipanawagan iti Living Wage. Then 4.4 million na baro nga butante para iti barangay kan SK election inlista ti COMELEC. Iti mat headlines dagiti damdamag iti Rehiyon Cordillera kan iti lokal 63 nga Cordillera OFWs manipud iti Middle East insigurado ti DMW nga asistaran. Energy Emergency Committee na buwanga iti Aguinaldo Ifugao tapno malabanan ti krisis iti enerhiya. Produksyon ti banana chips sa Jaimet Apayaw inpapigsa ti Department of Trade and Industry babaan ti Shared Service Facility. Kampanya kontra iti water pollution ni Jay Baguio pinairutan ni Mayor Magalong. Libro may nay iti kapadasan dagiti igorot sa Jay Europa formal anay paima iti Montañosa. DepEd Mountain Province nangiyaramid iti orientasyon para kadagiti panagbalbaliw iti sistema ti edukasyon iti school year 2026 to 2027. Serbisyo caravan sa Jaybusaw ginundawayan dagiti residente. Kan ICT manipod iti PAGCOR na ipaay kadagiti pagadalan iti munisipyo ti Bauco. Iti detalya dagiti damdamag national formalan nga inaprubaran ti Kamara ti idikalman Lunes, Mayo 11 ti articles of impeachment kontra kini Vice President Sara Duterte kalpasan ang makaala iti 250 kan 7 a pabor nga botos. Iti sidong ti panagidaulo ni House Committee on Justice Chairperson Jervin Luistro na ingato iti Senado ti kaso kalpasan ang maartapan ti kasapulan nga 1/3 constitutional threshold. Nayon dagiti nadadagsen nga basol maikontra iti Vice Presidente ket ti pananggastos iti confidential funds, unexplained wealth, bribery ken grave threats iti sumagmamanuan nga ngato nga opisyal ti gobyerno. Kabayatan nakot inkalintigan ti kampo ni VP Duterte, baban ti abogado na ni Attorney Michael Powa, ang nakasagana da nga sangwan ti panangukom ijay Senado. Sigon kani Powa, addan iti batang dagiti agak akusar apanaknakan dagiti aligasyon da mayan nurot iti linteg ken ebidensya. Iti sa bali adamag opisyal nga binuwangay met ti International Criminal Court wenno ICC ti Trial Chamber. 3 ang mga gem iti panakaukom ti dati nga Presidente Rodrigo Duterte. Inkabil ti ICC Presidency the Judge Joanna Corner kas presiding judge kadwana the Judge Kibong Peck kan Judge Nicolas Aguilo tapno magdengeg kadagiti kaso nga crimes against humanity asang sangwen ti dati adadaulo ti ehekutibo. Tinasaw nga dagat kasaruno ti konfirmasyon dagiti extrajudicial killing iti sidong ti war on drugs manipod taon 2011 hanggang 2019. Nakasimpa ang maarami ti umuna nga status conference inton Mayo 27 tapno isagana ti proseso ti trial amang namnama marugyan iti nagbaetan ti Oktubre. Ita nga tawen na hanggang iti Pebrero iti sumaruno nga tawen. Numan pa'y nagidasar iti apela ti kampo ni Duterte babaan ti abogado na ani Nicholas Kaufman tapno questionaran ti ebidensya
naputputmut daytoy nga tinubngar ti Office of the Prosecutor kana mangibagbagi kadagiti biktima. Iti sa balipayadamag national in paganatgat ti non-profit think tank nga Ibon Foundation ti kumarkaro a krisis iti birok dagiti Pilipino. Kalpasan ang mairuwar ti dato sa kasapulan. Ti may nga pamilya nga daan iti 5 nga miyembro ti 1,000 gasot sa nga 12 a piso. Kada aldaw no nasurok 28,000 pesos kada bulan tapno agbiagdaan na sayaat. Nagadayup iti madama nga national average minimum wage nga agpatpatak iti 510 pesos laeng kada aldaw. Dakil ang mangibati iti diferensya iti nasurok 17,000 pesos kada bulan na iti budget ti maysa nga pamilya. Sigud iti ibon saan nga umanay ti birok dagiti mangmangged gapu iti sa nasumardeng. Apanag nga to iti presyo ti lana taraon ken kadawyan nga serbisyo. Ti budget para lang iti taraon ket addan iti 16,626 pesos. Anangat nga tuno iti pakabuklan a binulan nga sweldo ti maysa nga minimum wage earner. Malaksid iti nababa pa sweldo inriripay ti grupo ti panagado dagiti informal workers ken dagiti awana na trabaho iti pagilian. Gapu ditoy ket inyunay unay dati panang ipatungpal iti living wage tapno maadresan ti nakakaasi a kasasaad ti milyones a pamilya nga Pilipino. Iti maud ya detalye dagiti damdamag national minmato iti 4.4 million ti bilang dagiti individual ang nagparehistro para iti maangay nga barangay ken sanggunian kabataan elections wenno BSK into Nobyembre 2 iti madama nga tawen 2026. Iti datos manipod iti Commission on Elections wenno COMELEC ti Calabarzon ti ayan ti kaaduan aparo nga butante bayat at ti kababaan nga bilang ti rehistrasyon ket nailista iti ayan tayo nga Cordillera Administrative Region. Nagpalagit man ti COMELEC nga adala nga ti 7 nga aldaw sakbay ti formal a panaglepas ti voter registration inton Mayo 18. Inalukoy ti komisyon dagiti kwalipikado a botante nga agturong kadagiti satellite registration sites, mall sites wenno iti lokal nga opisina dagiti election officers tapno makasambot iti deadline ken maisigurado ti partisipasyon da iti sumangbay nga eleksyon. Iti mata detalye dagiti damdamag iti Rehiyon Cordillera ken damdamag lokal. Mapan nga 60 nga overseas Filipino workers wenno OFWs manipod iti rehiyon ti Cordillera tinabaligi anay paawid iti Pilipinas. Manipod kadagiti pagilyan nga papektaran ti gulo sa Jai Middle East. Sigon kani Attorney Jeffrey Exomo manipod iti Department of Migrant Workers Cordillera ti nasaw abilang ket binukal dagiti sinmangpet babaan ti voluntary repatriation program ti gobyerno. Inpasigurado ti DMW asaan lang nga gana iti panag-awid dati tulong ang maawat dagiti nasao nga OFW. May pasidong dagitoy nga repatriated OFWs iti psychosocial evaluation, reintegration program ken livelihood training tapno maipaayanda iti makaanay ken sustainable nga pangkabyagan iti panagsublida iti pagilian. Pinalagipan mo't lang ti ahensya dagiti pamilya nga daan pailang iti patpateg iti biyag. Ang nabati kadagiti delikado along lugar ang makikoordinar iti kasidegan nga opisina ti DMW tapno dagos ang maiproseso ti panag-awid da. Sa bali adamag iti rehiyon kas panang address iti mapadpadasan a krisis iti enerhiya ken panagnina iti presyo dagiti gagatangen ket formal nga binukal ti lokal a gobyerno. Ti aginaldo ifugaw ti Municipal Energy Emergency Committee wenno MEEC. Babaan ti executive order ni Mayor Clemente Talusig paggapen ti komite ang magipatungpal iti tignay iti panagtipid iti kuryente kadagiti para publiko a patakder pati panang kontrol iti panakausar dagiti luglugan ti gobyerno. Malaksid iti panagtipid katutukan mo't lang ti komite ti panangbantay iti presyo dagiti kang runaan nga gagatangen ken ramit iti panagtalon tapno maliklikan ti hoarding ken pananggundaway dagiti negosyante. Nakasagana pa iti nasao nga LGU ang mga ipatungpal iti libreng sakay ken fare subsidies
Para kadagiti residente iti oras nga bigla manen ang umina ti presyo ti petrolyo. Inyibkas ni Mayor Talusig a prioridad tinasaw at tignay as sa lakniban ti pag-imbagan dagiti mannalon, mangalap ken mangmangged iti nga paylaeng ti karit ti ekonomiya. Iti sa balipayadamag iti rehiyon nabanligi nga inyuswat met ti Department of Trade and Industry wenno DTI Apayao. Di may ika-20 talo nga shared service facility wenno daytoy SSF da para iti France Farmers Agriculture Cooperative iti munisipyo ti Luna. Agpateg iti nasurok 386,000 pesos dagiti ramit para iti food processing anay paima iti kooperatiba tapno mapangato ti kalidad ken kaado ti produksyon ti banana chips da. Manipod iti tradisyonal a panang-usar iti dalikan wenno kalan nga kayo ket baro nga teknolohiya ti aramaten wenno usaren tata dagiti mannalon iti tulong ti DTI, Department of Agrarian Reform ken daytoy Department of Science and Technology. Sigun kani Apayao Representative Eleanor Bulot Bugtang, napateg ti panagkaykaysa ken inobasyon iti negosyo. Inkari ti mamanday linteg tinayon a suporta iti infrastruktura ken elektrifikasyon para iti lokal a gobyerno tapno maisigurado tinabanligi ken sustainable nga proyekto para kadagiti micro, small, medium enterprises wenno MSMEs iti nasao nga probinsya. Iti sa balipayadamag iti Cordillera, pinapigsapay ti lokal a gobyerno ti Bagyo ti Cruzada na iti pananglaban iti polusyon iti danum. Kalpasan nga ibili ni Mayor Benjamin Magalong ti panangidasar iti kaso nga legal kontra kadagiti mangdadadael kadagiti amin akita ti pag-ayusan ti danum iti syudad. Iti madmakot na surok 60 a kasoen tinaydasar iti kaso nga indasar ti syudad kontra kadagiti manglablabsing iti environmental laws, particular dagiti agibelbeleng iti basura, iti karayan ti balili ken buwed. Iti sidong ti nairot nga polisiya, may patpatungpal tata ti one strike rule. No sa dino dagiti matilyo nga agbelbeleng iti wastewater, basura, rugit ti ayop wenno adaan iti dadadael nga septic tank ket dagos a mamulta iti 5,000 nga piso. Talula nga aldaw ti maitden iti violator tapno simpaen dagiti pasilidad da tano saan ket formal da nga makasuan. Iti mauti nga datos ti City Environment and Parks Management Office wenno SEPMO mapan at talugasot 40 ken 6 nga notices of violation tinayruar ita nga tawen asaan nga isardeng ti lokal nga gobyerno tapno ikkan iti pagnakman dagiti pasaway amang rugrugit iti aglawlaw. Iti matapo detalye dagiti damdamag iti lokal ditoy probinsya ti Montañosa. May nga importante a libro a napauluan iti Travels, Travails, and Triumphs of Igorot Cordillerans in Europe. Ti formal anay presentar kani Governor Bonifacio Lacwasan Jr. iti Kalman aldaw ti Lunes, Mayo 11. Ti libro kot inyawat ni Miss Lydia Amongan Suliba nang ibagi iti Mabikas Foundation manipod iti The Netherlands kasimbolo tinatibker a koneksyon dagiti Igorot migrants iti nagtaudan da nga kultura. Tinasaw a libro kot koleksyon dagiti istorya ti panagdalyasat karit ken baligi dagiti Cordillerans nga agtaltalinaed iti nagduduma nga paset ti Europa. Naisurat iti tenga ti pandemya amang akakam nga ipakita no kasano nga namentenar dagiti igurot ti kinasi asinuda ken tradisyon iti likudan ti panagbiagda iti moderno nga kagimungan iti sabali a pagilyan. Ti kopya ti libro ket naitalek iti Provincial Library ti Mountain Province tapno mas a maipateg ken mabasan dagiti kakailyan ditoy probinsya. Iti sa balipayadamag lokal, nagigiddan ang nagtipon dagiti manursuro ken school heads manipod iti nagduduma nga distrito ti Mountain Province, iti napalabas nga lawas para iti maysa nga oryentasyon, may papan kadagiti dadakkel a reforma, iti edukasyon, a maimplementar iti sumaruno nga school year.
tampok kadagiti panagbalbaliw ti panag-akar iti 3-term school calendar. Mas pinasimple nga lesson planning kan ti baro nga senior high school curriculum. Amang ipay iti adado nga option kadagiti estudyante basar iti career goals da. Sigon kani Schools Division Superintendent Binilda Daytaka, kasapulan daytoy a panagbalbaliw wenno reforma. Gapu iti nababa nga proficiency level dagiti Pilipino nga estudyante iti panagbasa, iti subject nga math ken science anay basar iti international assessment. Iti likudan daytoy ket pinasalamatan na dagiti manursuro iti Montañosa. Gaputa ti Mountain Province ti may kaupat iti kabasitan bilang dagiti struggling readers iti entero nga rehiyon ti Cordillera. Sigun iti DepEd, ti baro nga 3-term calendar ket na disenyo tapno mas protektaran ti oras ti panagisuro ken mabawasan dagiti trabaho nga administratibo dagiti manursuro iti kasta ket matutukan da ti silid pagadalan. Ijay mata Besaw ket ginasut-gasut nga residente. Manipod iti barangay ti Besaw West ken Besaw East ti nagbenepisyo iti serbisyo caravan. Caravan iti napalabas nga lawas. Iti sidong ti Hall of Nation approach inpan dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno dagiti serbisyo da akas iti medical consultation, PhilSys registration, panang ipaay iti seedlings ken libre nga pukis manipod iti kapulisan para kadagiti komunidad nga adayo iti sentro. Naragsakan dagiti residente nang runa dagiti senior citizens gaputa saan tan kasapulan nga agbiyahe pay iti adayo tapno makaala iti tulong manipod iti gobyerno. Malaksid kadagiti direkta nga serbisyo na iaramid ti konsultasyon para iti barangay development plan para kadagiti proyekto iti infrastruktura, agrikultura ken salunat. Iti maudia detalya dagiti damdamag iti lokal, dakkel nga katulungan kadagiti manursuro ken estudyante iti munisipyo ti Bauco tinaawat da nga ramit wenno dagitoy da ICT pang nga ramit wenno ramit nga pang teknolohiya iti aldaw iti Lunes wenno idikalman na Mayo 11. Nangipaay ti lokal nga gobyerno ti Bauco iti 22 nga units ti 43-inch TV monitors ken 20 nga computer sets para kadagiti pagadalan, opisina ken child development centers iti sidong ti DepEd Bauco District 1 ken District 2. Personal ngayon Pangulo ni Mayor Randolph Awisan ti turnover dagiti alikamen ang nagtawd iti donasyon ti Philippine Amusement and Gaming Corporation wenno PAGCOR. Nakuna ni Sangguniang Bayan Committee Chair on Education Clefton Badecaw. Apanggap daytoy nga aramidan ang moderno dagiti pasilidad kadagiti pagadalan tapno makasabay dagiti kabataan iti baro nga pamayan ti panag-isuro. Kat narod iti maysa nga anunsyo maisilpo apo iti inbingay tayo nga damdamag para ngarod iti daytoy voter registration no saan kaapo nga nakabutos iti duwa nga saruno nga regular nga eleksyon mabalin kaapo nga ag-file para iti application for reactivation itang voter registration. Kat ngarod para kadagiti botante asaan payla nga nakarehistro kat mapan kayon kadagiti bukodyo ayang COMELEC offices tani dandanian apo ti deadline para iti daytoy panakairika ti voter registration. Agpatengga apo daytoy parehistro into na May 18. Isu nga mapan kayon kadagiti opisina dagiti local COMELEC officers sa tamaibilang apo daytoy aldaw iti Sabado ken holidays ang nakalukat dagiti opisina da. Manipod dayta apo iti oras ti alas 8 nga na alas 5 iti malam. Ang kayo ta sayang na nabutos yun.
Kat dagiti rod apo, dagiti naibingay tayo nga damdamag manipod iti national gana iti lokal. Kat nga rod itinagan ni partner Maing siya kailang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Naimbag manen apo nga oras, naimbag nga malam. Ay, sali. Matama kayo nakatutok 8104.7 and Radyo Sagada, Matutyan, Mandragsaka. Ay, sali, dumay.